Jotono ang welcome khlaio tini. Mothani president wngwi ani bumung BK Hrangkhawl. Tini auspicious, chini bagwi khub exceptionally bo important tongo. Je tini taiwaisa chini ha, chini jatini pokkheo chini kwbangma borok bwkha riwi, aboni bisingo chini tini je tabok je chwng program wngmani, abo tini Tipra Motha o joining ni kaisa program Khumlung ni chini party office o abo tabok solemonize wngwi tongo. Tini ang print media, press je phainai norokno ang kha kaham rio. Norokni efficient service ni bagwi juda juda print media rogo, bibinno channel rogo norokni je positive expose khlai tongmani, abono bo chwng nugwi, taisa norokno kha kaham rio. Tini mainly, tini auspicious wngkhlai, tini khub khoroksa senior, ebong tini ha, tini jatini bagwi bwkha riwi samung tangwi phainai mwchang Sanjoy Jamatia, abo BJP ST Morcha ni State Advisor Committee ni member, taibo BAC chairman, ex president ST Morcha, Tripura Pradesh, BJP ni Pradesh, hwnkhe tai khoroksa bwrwi Srimati Mala Debbarma, Secretary ST Morcha, Tripura Pradesh, tai Srimati Anando Sochi Jamatia, Vice President, Mohila Morcha, tai bwtwi rokno Sabia Debbarma, Ranjit Mohan Jamatia, Jugol Kishore Jamatia, Tarun Debbarma, tai Sujon Debbarma, Rup Kumar Jamatia. Borok jotono BJP ni active morcha ni tai mondol rokni close borok member ebong tini oro mut borok total family 138, 138 family, voters 380, voters 380. Oro hachal hachal ni ba Ompi ni joto phaimaya, norokni background o borok ni bisingo je phainai oro nukjago, borokno bo norok kok swngkhlai kaham wngnai. Boni bai tai wisa ang oro tini malainai chini Bubagra Maharaj Pradyut Kishore ni pokhe-o ebong chini Mothani pokhe-o ang president hisabo borokno ang tini lachago ebong chini oro sakhi chini loge tongnai MDC oro tongo Ganesh Babu, tai chini MDC chongjak, haiphano bo grohon khlaiya, Bidyut Debbarma, tai zonal chairman Paritosh Debbarma, tai yang bwrwi Motharokni jotoni bumung bo ang maya ba, tai chwla borok tini active kormirokni bwskango tini borokno ang lachago.